Lama nomuari pasca Polres Pamatang Siatar Pagomos Pangaramotion Manang Pajamoti Saluhut Akka Gareja na adong di luat Siatar. Lumobi diarina salpu adong domara di Joloni Gareja Katedral na adong di Makassar. Marnida marabong panikotan di Joloni Gereja Katedral na adong di Makassar, Sulawesi Selatan di hari Minggu tanggal 20 bulan Teluna Salpu di Pagomos Polisi do Pangaramotion Jalala Mujamok Dona Sida tusudi aka gereja na adong di Pamatang Siatar. Asaboy mardalan parhuriaon di bagasan hadameon dohot halas ni roha di saluhut ruas ni huria. Pagomos Pajamotani dipuka polisi do totong pakatayot tu saluhut pangula ni huria asaboy mardala dohot denggan saluhut aka ulaon parhuriaon. Alay dang hola di gereja saluhut aka inganan na torop manang parpunguan ni jolma tongdo di jamoti polisi. Kita akan lebih meningkatkan pengamanan khususnya ke gereja. Kita sudah lakukan sterilisasi dan kita juga sudah menghimbau kepada masyarakat, khususnya masyarakat Pamatang Siatar, untuk tidak takut dengan terorisme. Terorisme adalah musuh negara. Suang songonido tong dohot di Polres Pamatang Siatar. Saluhut aka halak narotu polresi jumolodo di pareso polisi adorang so masuk tu alaman ni kantor Polres. Sian Siatar Toba TV, Mabari Tahun.